Hah? Mana sih, Pak? Nggak ada, Pak. Itu buat naik nurunin itu. Nyalain dulu, gedein. Kecilin dikit. Banyak tenda. Baru. Dah. Ini ya. Ini bisa, Pak? Enggak. Pencet. Ditekan. Gituin. Di sebelah sini ada tombol. Mana sih, Pak? Nggak ada, Pak. Itu buat
naik nurunin itu. Ini nyalain dulu, gedein. Kecilin dikit. Bapak, Sorry guys, belum pengalaman. bau gas. Aman Pak. Aman, kecilin. Ya Pak. Udah Pak. Bumbunya enak nih. Lapar. Suasana di camping Nusantara. Sementara sekarang masih jam 5, masih gelap, nggak terlalu dingin sih. Dah. Belum mateng. Tendanya terlalu maju. Harusnya tuh dibikin sampai mundur ke sini. Sayang ada batu. Mau ke sebelah sono tuh becek tanahnya. Kalau daerah sini tanahnya agak-agak becek. Pak, ini nanti Akhirnya mepet. Hah? nanti bisa ke sana. Carang aja kalau mau. Benerin dulu tuh itunya, talinya. Mana ya? Nggak ngerti Pak. Ini tarik. Ini. Iya pegang ininya. Sini kan.
lagi. Nasting kita bawa kemari. Pakai sendal lah. Sendal mesin. Hah? Di sini. Duduk itu.